A hmaisa bik ah Pathian hmin thangṭhat in um sinsin hram seh. Moab siangpahrang Balak in Pathian ih profet a simi Balaam kha Israel mi pawl cam dingin a sawm. Thlacamnak kan nei ta ding. Cungnungbik um aw Bawipa, tui ka rel dingmi hi rel fiang theinak in pe hram aw. Jesuh Khrih min thla ka cam si, ka biak ka Pathian nung. Amen. Mipum Siarnak bung 22, bung 23, bung 24nak sungah Siangpahrang Balak in Pathian ih profet Balaam cu Israel mi pawl camsia dingin a sawm. Asinain Balaam in a rak duh lo. Voihnihnak a run sawm sal ih cumi caan ahcun Pathian in, "Va feh aw, ka lo simtermi lawng, ka lo phuantermi lawng va phuang aw," a ti ih a feh. Lamlak ah Pathian ih vancungmi thawn an tong aw, asinain a luat. Cutin Siangpahrang Balak hnen a thleng. Cutawk a thlen tikah Siangpahrang Balak in, "Ziang ruangah so ka lo sawm ah na rat hngal lo? Laksawng ka lo pek thei na zum lo maw si?" a ti. Cutin an biak awkah Balaam in bung 22 cang 13 ah, "Pathian ih i simtermi lawnglawng ka sim ding," a ti. Bung 22 cang 13, "Pathian ih i simtermi lawnglawng ka sim ding." Ka thupi cu Balaam le Balak thuhla sungih lunglutza thil pawl timi a si. Pakhatnak ahcun Balak in Balaam a sawm thu a si. Cuih sin pahnihnak ahcun Balaam in Israel mi pawl hi Balak in cam dingin i fial nain, "Ka cam thei lo a si, ka camsia thei lo a si," a ti. Bung 23 cang 8nak ah Balaam in Israel mi pawl a camsiat thei lo thu a rel. Cuih sin pathumnak ahcun a thluasuah sawn a si. Bung 23 cang 11 cang 12nak ah a voikhatnak Balaam ih thuphuan kan hmu ih, bung 23 cang 25 cang 26 ah a voihnihnak Balaam ih thuphuan kan hmu ih, bung 24 cang 10 ihsin 11 ah a voithumnak Balaam ih thuphuan kan hmu. Himi Balaam ih thuphuan pawl hi a netabik ih a ṭongmi cang tete ka run relmi a si. Cumi bung 23 cang 11 12 a ṭongmi cu Pathian ih i simmi lawng ka sim thei a si. Pathian ih i sim lomi ka sim thei lo, ka ṭong thei lo, a timi a si. Balak cun Balaam in Israel mi pawl a cam ding kha a hngakhlap tuk ih a zoh ringring, a cuan ringring ih Balaam in voi thum rori cam dingin a ding, Pathian ziang so i sim ding ti a hngak ih a cam tum vek nain Pathian cun camnak ṭongkam si loin thluasuahnak ṭongkam hlir Balaam ih kaa ah a ret a si. Hitin rel sehla, Balaam cun pawisa a ngah ding a si ahcun cam ding ih thu a don asile cam mai ding kha poi a ti lo. Asinain Pathian cun cam ding si loin thluasuahnak ṭongkam kha Balaam ih kaa ah a ret ih Balaam in cucu a el ngam lo ih khami kha a phuang a si. Hitawkah ziang so kan hmuh thei ti asile Israel mi pawl in zianghman an thei lo. Asinain anmah neitu Pathian in profet ih kaa ah thluasuahnak lawng retnak thawn camsiatnak ihsin Israel mi pawl kha a hum a si. Pathian ih mi le fa pawl hi kan theih lo sungah Pathian in mi kaa, mi ṭong ding tiangmang ihsin in rak hum a si. Mi in camsiatnak ṭongkam ah Pathian in thluasuahnak ṭongkam a ret a si. Cuti vekin si Pathian a mi Israel mi pawl a rak hum. Cun a palinak ahcun Israel mi pawl camsia ding ih sawmtu Balak, Moab siangpahrang hnenah Balak in, Balaam in, "Nan parih Israel mi pawl ih tuah dingmi ka lo sim ding," a ti. Moab pawl cu Israel mi pawl ihsi a suak dingmi siangpahrang in a vot ding, a uk ding, a siatsuah ding tiin an hmailam an ton dingmi kha a sim sawn a si. Balak ih beisei dan a thleng aw lual ih Israel mi pawl camsiat an si. Cuihsin a va do ih va neh ding a duh nain Pathian cun camsiatu ding an sawmmi ka ah thluasuahnak a ret ih Israel mi pawl thluasuah an si tlunah camsiatu ding ih a sawmtu pawl kha siatsuah an ton ding thu kha a rel sawn a si. Pathian a mi le fate pawl a hum dan le a mi le fate pawl a siatsuah tumtu pawl a siatsuah tum dan zoh tikah hin Pathian ih mi si ding hi hril hi a ṭul lawlaw a si. Pathian in a mi pawl a hum dan hi ropi lawlaw a si. Pathian thluasuahnak peksak hram seh. Amen.